Aphrangsi kardom pajirlo kadokave aphanta. Pini labangso pherangke amei kephan nangkok atheke lahelo. Nelitum Journalist Association for Assam, JAFA, Karbi Anglong District aru lapen Health and Family Welfare, nelitum chingki chingvai si penang an Karbi Anglong ahavar along atok anu adim along an nelitum free medical health checkup kepidam aphansi nelitum chesik chedanglo. Lasi labangso along non kechengsi abang ke lalo nelitum longphli adim keklem nami do, labang ke Klurdung ahavar pensi pangcheng pupo. Klurdung along nelitum 10 May mate penap dik ansi nelitum labangso arni abang pathik ponlo, lapen Mijung ahavar, Langbung Dingpi ahavar, lapen Kakijan ahavar sitame nelitum kechengsi a-phase abang pathik ponlo. Lapen labangso health checkup along nelitum penang an avarsai sitame long ponji, labang ke nelitum Ayushman Bharat pen osomar apat chepathe atum aphan sitame ke ultrasound asai sitame doji, lapen ke cancer akeso aphan tame nelitum hadak sitame dopo, lapen diabetes pen chenglok dak long ponpo, lasi labangso along kadokave arat sitame ke labangso non kevangji niphai 10 arni Klurdung along padodam along kadokave sitame ke arat sitame nangcherap chetongdun pusi ning thelo. Kardom. Ahoklo, nelitum JAFA Karbi Anglong District aru anparta District Health Society Karbi Anglong pen nelitum cherapetsi nelitum la medical health checkup laso abang nelitum akejoi pensi nelitum lang ponpo. Labang ke Klurdung ahavar along ke non kevangji niphai 10 arni si padok ponpo. Lapen Mijung along abang ke niphai 14 arni, lapen Langbung Dingpi along abang ke kevangji niphai 21 arni, anparta la Kakijan along abang ke niphai 28 arni labangso chiklo si nelitum la longphli adim abang ke pado pon-ikpo. Lapen nelitum la ke first phase lo mate kechengsi lo, labangso aphi lo pulote nelitum dak Langpher ahavar pen angtan sitame nelitum kaprek la Borpung Tarapung pen chenglok, lapen la Mahamaya constituency arlo tame Paklongkam, lapen nelitum lapu Virvar athoi kapen chenglok nelitum Mukasong haihui adim along an tame nelitum second phase abang nelitum klem ponpo. Lasi laso along abang ke nanglitum kadokave arat atum an sitame nangkecherap nangkechetongdun, lapen nangtum abang labangso along nanglitum ali nangkecho-endunji aphansi choningri-iklo. The nanglitum laso along abang nanglitum TB bemar keso pen chenglok, osomar chepathe pen chenglok, nanglitum la kaprek kaprek diabetes pen lapen kaprek mek keso pen chenglok kadokave an sitame nanglitum dak kachelang pon avarsai nanglitum akejoi pen long pon-ikpo. Lapen nangli laso along sitame hala Ayushman Bharat card tame nelitum akejoi pen abang nelitum abang semar pon-ikpo. Lasi laso along kadokave ahavar arat atum aphan sitame ardi nangkepidun lapen nanglitum kevang pen nanglitum keso nangchelangdunji aphansi nelitum Karbi Anglong District JAFA aru ahin pen nanglitum aphan choningri pon-iklo. Chalo ba.